Dai ni hti na Madu a kabu gara ai shiga gaw Luka laika daw kaba 10, daw kaji 25 kaw na 37. Chyum laika kai sara langai mi rawt nna, shi hpe chyam dinglik yu na matu, Sara e, n htum n wai ai asak lu la hkra, ngai hpa galaw ra a ta? ngu san wu ai. Yesu shi hpe tsun ai gaw, Hkang da ai tara laika hta kaning nga ka da a ta? Nang dai hpe kaning nga hti n ta? ngu san ai shaloi shi gaw, Na a Madu, na a Karai Kasang hpe na a myit karaw lawang mahkra hte, na a myit wenyi mahkra hte, na a n-gun lagaw mahkra hte nang tsawra ra ai. Na a htingbu wa hpe mung na a hkum hte maren tsawra ra ai, ngu htan ya wu ai. Shaloi Yesu gaw, Nang teng ai hku htan nit dai, dai hpe hkan galaw shatup u, shaloi nang asak hkrung na rin dai, ngu wu ai. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai na chyum mungga hpe hti sumru yu ga ai shaloi e, ahkyak dik ai tara lam hpe na la lu ga ai. Anhte shinggyim masha nkau mi gaw, tinang a galaw sa ra ai lam ni hpe tsun shakawng mayu ai majaw, nga nna, kaga masha ni hpe amyu myu tsun chye nga ma ai. Ga shadawn hku nga yang e, laika hti ai hkumhkrang shamu shamawt lam galaw ai, kyu hpyi ai, nga nna shakawng chye ai. Rai timung, shanhte a galaw ai lam ni jaw ai lam gara hku chye lu na kun? Shanhte a tsun shaga ai lam ni hpe madat yu nna, laika hti ai, n hti ai ngu ai hpe chye maram lu ai rai nga ai. Bai shi a hkumhkrang gawng shayan hpe yu nna mung, shi hkumhkrang shamu shamawt lam galaw ai, n galaw ai ngu ai hpe mung, yu masam maram la lu ai re. Shi hta mayak manghkang byin hkrum wa ai shaloi, Karai Kasang a tara ai maga hku nna mu mada tsun hparan ai kun? Dai tara ai hku n mu mada ai kun ngu ai hpe yu let chye la lu nga ga ai. Dai zawn sha, Karai Kasang hpe jet ai tsawra myit hte tsawra nga ai kun ngu ai hpe mung, makau grup yin kaw nga ai masha ni hpe gara hku tsawra matsan dum ai myit madun nga ai kun ngu ai hpe yu yu let, dawdan nga ai re. Bai nna, kaja ai Samaritan masha wa gaw, jam jau hkrum nga ai wa hpe myit san tsawm ai hte karum shingtau ya ai, tsawra ai lam madun ya ai sai re. Dai zawn sha, anhte yawng mung Karai Kasang hte masha ni hpe tsawra nga ga ai, ngu ai hpe hpa baw kumla hte madun taw nga ga a ta? Tinang hkum hpe sumru dinglik yu mai nga ai law.